hope you woke up on the right side of the bed. When Apostle Paul said, "The just shall live by faith," ing kukunan na pung verse karin i Habakkuk. And I remember Habakkuk mentioning, "Though the fig tree doesn't blossom, though there are no sheep in the pen, I will still praise the Lord." Itang magpuri potang dakal a blessing, mayan ito. Itang maglundag at magpasalamat potang ala kang masakit, mayan ito. Pero potang ala kang laman a bulsa, mabayat ka pagdalanan, e mu aintindian nung nanu ing malilyari keka. Pero pagtiwalan me ing Ginu, o ita ing tutung kasalpantayanan. E ya makabasi ketang akakua mu king Ginu, nung e ketang makabasi ya ketang kilala me nung ninu ing Dios a panwalan mu. At detang anggang mikikilala keng Dios a panwalan da, palakpakan de ing Dios a mabie. Hallelujah. You know, John Piper says that God is most glorified when we are satisfied in His presence. And I agree with that. Sometimes God will take away the things around you so that in your emptiness, you will discover your fullness in Christ. Misteryoso ya pu ing paralan na ning Ginu. The Bible says it's beyond tracing out. It is something na e me pwedeng i-formulate, e me pwedeng ikahun. God can use thousands of ways to bless us. I remember one time I was holding a prayer devotion. I studied the book of 2 Kings, and a raven through Prophet Elijah was mentioned feeding this holy man. And raven is a symbol of bad omen. A raven is a symbol of evil, and yet God used that raven to feed this starving prophet. Ning kaya ing Ginu, misteryoso itang paralan na e. Reng gamitan na ning Ginu, retang mas kalulu keka, mas mangailangan keka. Ning kaya reng gamitan na ning Ginu, retang ala lang Dios a katawan, pero malulunus la keka at buri da ka saupan. Just don't limit God to what He can do in your life. God can bless us in thousands of ways. God moves most often on those ways that we don't have any clue. And today, will you allow God to move in your situation? And today, as you listen to this word, God is about to break and end your suffering today, and a new dawn of blessing and breakthroughs. You are standing in a place of breakthrough, in a place of victory. But whatever is happening in the spiritual world in Christ will manifest in your natural world as you come in agreement of what the Lord already ordained and declared in your life. You believe that today? I want you to lift up your hands. I want to pray for you. Father, in the name of Jesus, nanu man pu ing pagdalanan da reng kanakung kapatad ngening oras a iti. Lord, I know they're not telling it to anyone, but you, before a word is formed in our mouth, you, before, Lord, an idea can enter into our mind, you know it, Lord. Even before our bodies were unformed, you knew us from the beginning to the end. And that, Lord, we take confidence that if you gave your Son for us to die at the cross, How much more all these things that we are facing today, may we have not only the faith but the audacity to declare how good you are in our lives. Pakikitan mu reng kanakung kapatad, Ginu, nung nukarin la ngeni. It's hard to serve God in our own capacity. Christianity is not hard. I always say this, and I cannot overemphasize this. Christianity is impossible without the Spirit of God. That's why bimie ne ing Holy Spirit kekatamu. And I always say this to you, we are not called Christians in the Bible. We are called believers of the risen Christ. We are believers of Christ. Amen? Because we have, God built us with the capacity to believe the impossible. At in Amos chapter 3, verse 3, I would like to share to you today about what has been conveyed inside our hearts, given inside our hearts. And Amos mentioned something like this in the New King James Version. My topic today is walking in the Spirit. This is the only way you can get away from the works of the flesh. Atin pu kasing doktrina ngeni na balamu itang agyu mung maging perpektu at sakdal ketang kekang dapat. If any theology magnifies human strength, human effort, and it is centering on man, run as far as you can, because that is a curse and false gospel. The true gospel is centering upon Jesus alone, from beginning to end. In fact, I will tell you a mystery. Mentra keng Genesis anggang Revelation, e gana-ganang tau alang miligtas keng law. It's all by grace. Not even Moses. Not even the Jews. And today, keng Ephesians chapter 2, atin ku pung sinyeran, salamat, mepalayan ya. Sabi ku, read Ephesians chapter 2 and chapter 3. And then compare it to New Living Translation and King James. Then set aside your preconceived ideas. See if what you believe is from the Lord or a man-made philosophy. Mid-Acts ya kasi. Praise God. Mimasmas ya. Milako ne ketang pamambulag na ning man-made philosophy. Sometimes you just need to open your mind and let the Word of God minister to you. I always say this, it is not the church that determines the doctrine. No, it is the Word of God that determines the right doctrine. Of course, malalam ito. If you don't know how to rightly divide, sometimes people use the word rightly divide and they're using it for their own convenience. But as far as Paul is concerned, whenever we mention the word rightly divide, he's mentioning about the word of truth there, not only the writings of Paul. Because Paul himself said that all scriptures are God's breath. So if we're ready in Amos chapter 3, verse 3, the Bible says, "Can two walk together unless they agree?" What's your answer? E no man pwedeng maglakad sabe rin, nung e la, ala lang even conscious or unconscious agreement. I deliberately, on purpose, use that verse because Paul says, "Walk in the Spirit that you will not fulfill the lust of the flesh." Come on, put it on Galatians chapter 5, verse 16. "I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh." You go to verse 13. "For you, brethren, have been called to liberty. Only do not use your freedom," if you want to use that word, "as an opportunity for the flesh, but through love, serve one another." E pu pwedeng ka-save mu, makiramdam ka online. E pwedeng ka-save mu, e ka mag-participate keng body of Christ. That's why he used this expression, body, and he is the head, because we are all together designed to work as one. Nya pin potang ing Kristiano, e biasa ketang salitang teamwork ampong unity, magkasakit ya keng kayang Christian life. Because Christian living is about unity in the Spirit. It's about forgiveness, not perfection. That's why the Bible says, "Forgive if any grievances your brothers and sisters gave you, because the Lord forgave you." And find what makes you unified, the Bible says. What is unifying, and do not think yourself above others. Anggang balu mung mas biasa ka, mas matalinu ka, you don't do that to them. You consider one another with love, with humility. That is about what Christian living is. Hallelujah. And then in verse 14, "For all the law is fulfilled in one word, even in this, you shall love your neighbor as yourself. But if you bite and devour one another, beware lest you be consumed by one another." And then in verse 16, he said, "So I say, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh." And then you jump to verse 22, because he mentioned all the works of the flesh are obvious, and he mentioned them all. But the Bible says, all these are crucified in Christ. E ku bisang mag-focus karin. Ne? But the fruit of the Spirit is love, joy. Buri, nanu ing joy? Joy is not the absence of suffering. It is knowing that God is in you. Peace. Nukarin ya manibatan ing peace? The Bible says in Romans chapter 5, it is knowing that we are justified by His blood. And we can sleep like a baby because as righteous as Christ is, so are we. Your true image is not what you see in the mirror. Your true image is who Christ is. That's why the Bible says, "Looking unto Jesus." You look unto Jesus, and the moment you see Jesus and discover Jesus, you touch Jesus, you discover about yourself. That's all Christianity is all about. It's not about us anymore. That's why Galatians 2:20 says, "It is no longer I that liveth, but Christ that liveth in me. I live by faith." That's the key word, by faith. It means all of these things that I'm saying makes no sense in your common sense. But we are not asked to live by our common sense. In fact, the Bible says, "Lean not on your own understanding, but trust in the Lord and believe in His word." And the Bible says, "Heaven and earth will pass away, but His word will last forever." That's why His words is the final word. His words are spirit and life. Long-suffering God is giving us this to develop patience, kindness, goodness, faithfulness. These are the things that the Holy Spirit is doing in our lives. Verse 23, gentleness, self-control. Hallelujah. This self-control is from the Holy Spirit. Nya pin detang magkasakit mag-diet keni. Oh, the Holy Spirit will give you self-control. Karetang sweets, karetang things that destroy. I remember I heard one woman having a hard time, balu na kasi istung e ya mig-diet, mituran ya keng kayang health. He asked the Holy Spirit to help him, or to help her, and he cried every morning. And me-feature ya keng magazine te. Sabi na, "Ing sikretu ku, every morning mag-pray ku, I ask the Lord to give me self-control." Lo and behold, ala yang inum pampapayat, meyayat ya, uling pekaluluan ne ning Ginu. Self-control, people. Ba, ya keng Holy Spirit yan. Gentleness. Nung atin kang pagkamagaslo ugali, the Lord will refine that. Amen? I remember when I was in my formative years, I am the exact epitome of gentleness. And God taught me how to be gentle as we get along. Against such, there is no law. Paul reiterated in Galatians, If we are not under the law, there is no law that can be broken. The law was only given to the Jews. And the law was only given to show how sinful the flesh is. E ku pinaintindian anggaman ngeni at kailangan da kayu, keng kailangan nang taya ing balang metung na i-share ini kareng dakal a Kristiano. E ku balu at pilit den tutukyan ing law. Because when you study Romans chapter 7, you revive sin the moment you teach the law. No, we don't teach the law. We teach what Jesus did. We are under grace. And Jesus is not a messenger. Jesus is the message. Jesus is grace manifested in the flesh. Say amen nung aintindian me ito. Verse 24. And those who are Christ, no? Apostrophe S, detang pibandian nang Kristo. Magsabi lang amen, deng pibandian nang Kristo. And those who are Christ have, this is by faith, crucified the flesh with its passions and desires. Verse 25, if we live in the Spirit, let us also. Nanu ing pamiliwa na ning live keng walk? 100% all the time, if you believe Jesus, He died for you, He was buried and raised to life. That's you. I will go to that explanation later sa Romans chapter 6. You are saved. That's the gospel. It's not believing Jesus alone. It's believing what He did for you. That's the gospel. Paul said this. The gospel is believing that He died and you died. Let me go to Romans chapter 6. We will go to Galatians 5:25. But Romans chapter 6, verse 3. Do you not know that as many of us, try mo sa New Living Translation. Or have you forgotten that when we were joined with Christ Jesus in baptism? What is baptism? Baptism in the Spirit. We join Him in His death. He's not talking about water baptism here. He's talking about the oneness, the immersion of, by believing in Him, there is this fusion of your spirit and His Spirit. We are one. Okay? So, verse 4. We died and we were buried with Christ by this baptism, and just as Christ was raised from the dead by the glorious power of the Father, now we also may live new lives. Nakita nyo? Hindi niya sinabi yung death, burial, resurrection ng derecho, but it was mentioned, He died, you died. And then, you jump sa verse 6. We know that our old sinful selves were crucified. So, hindi natin siya pinapatay. Atin kasing doktrina ngeni, we die daily. You need to die to your old self. No. You cannot obliterate your old self. It was already erased and deleted at the cross. Long before you were born, in fact. Not only when you receive Him and the gospel. With Christ, so that sin might lose its power in our lives. We are no longer slaves to sin. So this is how we know that we live in the Spirit. We are no longer slaves to sin. The greatest freedom is knowing that we are freed from sin. And verse 7 declares this. For when we died, makananu tang mete? When we died at the cross. Ing tiru da kekatamu reng born again, Jesus died for us at the cross. That's not, there is truth in there, but that's not the gospel. E re tiru kekatamu ita. Mete ya kekatamu, mete ya para kekatamu, ara, gugulisak de. Deng born again. Pati reng pastor angga ini. Ing e ra tuturu kekatamu, ketang kamatayan, apin ing kamatayan mu. It's a divine exchange. For when we died with Christ, we were set free from the power of sin. Now you jump sa verse 12. Minamadali ko lang po kasi mahaba. Ano na lang 'to, review na lang eh. Do not let sin. Hindi siya tumutukoy dito sa sin verb. He's talking about sin noun. Itang amana kang Adan. Control the way you live. Do not give in to sinful nature. Hanggang 14 yan. Do not let any part of your body become an instrument of evil to serve sin. Instead, ala yang pagawa kekatamu, ne? Ala yang, e na katamu, atin kang mag-fasting ka, mag-pray ka, manalangin, miyayaliwang tuturu dang rules deng kapastoran. Pero Paul, not even once he mentioned a rule for you to achieve this. Only one he asked is to believe and receive. Instead, we give yourselves completely to God. Keni ya lulub ing salitang surrender, e. Potang kaybat meng tinggap ing gospel, kanita me susuku ing bie mu. You allow God. Nya nga itang salitang let go and let God is a powerful statement. In every facet of your life, you let go, whatever is that today, that might be pain, that might be a stubborn poverty in your life, whatever is that, let go of anything that drags you down and let God move in your situation. The Bible says, "Instead, give yourselves completely to God, for you were dead, but now you have new life. So use your whole body as an instrument to do what is right for the glory of God." Verse 14. Sin no longer your master. You're no longer under Adam. You're no longer under this wicked flesh, or you're no longer under the requirements of the law. Instead, you live under the freedom of God's grace. Now, let's go to Galatians chapter 5. Balikan natin yung verse 24. Those who belong to Christ Jesus have nailed the passions and desires of their sinful nature to his cross and crucified them there. Verse 25, "Since we are living by the Spirit, let us follow the Spirit's leading in every part of our lives." I would like you to turn that in sa New King James Version. This is the perfect and accurate translation. If we live in the Spirit, because we are in the Spirit today, let us also be in agreement in the Spirit. That's why in Philemon, again, Philemon, New King James again, or King James 1:6. The sharing of your faith may become effective, and it will be effective by acknowledging every good thing which is in you in Christ Jesus. It's very important that when we talk, when we think, I need this and you need this. That's why we need to saturate our minds, our whole being with the truth of the gospel. That's why Paul says, "Let your conversation be of the gospel." If there is any one important reminder for you to remember sa buung maghapun mu, nanu man ing gagawan mu, it is you need to be reminded of the gospel. We need a daily dose of the gospel every day of our lives because we are bombarded with the exact opposite of what this world has to offer. Kabaligtaran ngan. Nya anggang dimdam ta na la, kailangan ta lang damdaman paulit-ulit. Uling kalwal ta keni, kabaligtaran ngan ing akakit tamu ketang mituturu keni. Because we are not of this world. E ka taga keni. Lalabas ka keni. You are heavenly bound. Your permanent residence is not here. You have a, e ka mu kabud PR king banua. You are citizens of heaven. And here, the Bible says, you represent Christ. So will you please represent Him well? Can I hear a good amen? With that note, before I will finish Romans chapter 8, I would like to share my PowerPoints. Pakilagay po sa screen ang aking mga slides. Simulan natin sa, ayan, nabanggit ko na yan. Go, next. I mentioned that also. I think Charles Spurgeon is the prince preacher of the 18th century, and he is quite a very profound man. And he said this, "Blessed is that man who has done with chance, who never speaks of lack, but believes that from the least even to the greatest, all things are ordained of the Lord." Mapalad ka kanu potang akakit me ngan itang ing malilyari atyu ing gamat na ning Ginu. I hope you have the eyes of who you are. Potang manakit kang mangasanting a bulaklak, i-appreciate mu la o lalabasan mu la mu? Potang manakit kang masanting a view, akakit mu, pasaya na ka ning Ginu, o it's just another view for you? I hope in every thing you can see the footprint of God. You can see the signature of God. Even sa mga tao na nagiging mabait sa'yo, maging sa mga hindi nagiging mabait sa'yo, mayroong mensahe lahat yan. Alang aksidente karetang taong akakahalubilu mu. Paintulutan nong Lord king bie mu rin for a purpose. Next. No true believer ever loses his salvation. To be sure, Christians fall at times, sometimes seriously and radically, but never fully and finally. We persevere not because of our strength, but because of God's grace that preserves us. You know why? Because He will not let the suffering and sacrifice of the Lord be wasted in your life. He who promised whatever He started, He will finish it up to the last day of your life here on earth. So, trust the plan. Pagtiwalan me ing Ginu, ating pages king bie tamung e ta buri. Danga ku neng kaya, buri ku no lampasan. Makainip la, makapagal la, balamu alang malilyari. Potang balamu alang malilyari, kanita ya matinding kikilus ing Dios. Potang panandaman mu reta, maglundag kang magpasalamat. God is teaching you to live by faith, not by your emotion, not by what you see. Tandanan mu, inyang pengakuan na ning Lord i Abraham, matua ne. Tandanan mu, inyang sabian na nang Lord na ating paratang a unus, tagtuyut, anyang gawa neng Noah ing arku. Potang daramdaman mu balamu alang malilyari king bie mu. O ita ing maragul a maragul a senyales na ating matinding dadabulbul a blessing king bie mu. Tandanan me yan. A tidal wave of blessing is coming in your life. Neng kai parang pipigilan na, bubulagan na ka ning diablo. E na ka buring mag-walk by faith. But God saw all of this. Akakit da kasing parehu yan in the spiritual realm, eh. And sometimes you feel dry inside. E mu balu, o ita pala ing matinding senyales. E wari ne keng bagyu. When you're in the center of the storm, yapin ing pekatahimik ita, eh. Ampo potang masyadung tahimik, o, at potang ating paratang a earthquake, makapangaklak ing katahimikan, atin palang paratang a matinding earthquake. Makanyan ya, eh. Anggang ing nature, magpatutu ya ketang kilus na ning Ginu. Makaramdam ka bang balamung malangi, alang malilyari king bie mu ngeni. I tell you. Yan dame ing datukanan mu. Pota e mu agyung idatuk deng paratang a blessing king bie mu. Hallelujah. And I'm not saying this just to have a pep talk and encourage you. No, no. These are the ways of God. These are the things we discover in His Holy Scripture. Next. From B. Johnson, he said, "One thing we cannot do," metung a bage e mu agawa, you cannot exaggerate God's goodness. His goodness is bigger than what every adjective can offer. Next. If any man thinks ill of you, I love this. Do not be angry with him, for you are worse than he thinks you to be. Tutu naman ita yan, eh. Nung e mu keng grace ng Lord. Potang manyalita lang matsura keka. Ing pekamasanting, e mu pisasabian, e pisasabian, ignore them. At pasalamat ka, ita mu ing sinabi na, mas marok ka kesa ketang penyabi na, nung e mu keng grace ng Lord. Can I hear a good amen? Yapin deng magmalinis, mipapakaili kung pu reng marites, ne? Reng mahilig keng kai, keng siyeti. Nanu ing siyeti, Chi? Keng Kapampangan, ing aus da karin. Bali, e pu, Kapampangan service ta naman, e. E ya chismis, e, mas malalam ya, indredus. Bangis na, ne? Indredus. E yu pu papatasan. Next. There is no true deliverance from fear of death except by looking to Him whose death is the death of death. You love that? Let me say that again. Let that sink in. Deng aliwa. Saglit, Pastor, e ke aintindian. Kalakalala ite. There is no true deliverance from the fear of death. Alang tutung kalayan keng takut keng kamatayan, except by looking to Him, na ing kayang kamatayan, apin ing kamatayan na ning kamatayan. Nung aintindian me, say amen. When you know that Jesus died for you, you don't need to fear death. Because death, even death himself, is on your side. Because when this life receive its expiration, it will be transformed into a glorified body. Death itself can be your friend if you knew what I'm talking about. Next. I love this. Di ba mayroon tayong naririnig, "Kapit lang, kapatid. Kapit lang." Ing problema ketang kapit lang, manikal na ka e. But the truth is, it's not the strength of your faith that saves you, but the strength of Him upon whom you rely. And sometimes God allows all this so that you will not put your trust in yourself, but you will put your trust in the one who holds your hand. Hindi yung kapit lang, kundi hayaan mo ang Diyos ang humawak sa'yo. Siya naman talaga eh. No? Parang ikit ke ing Ginu. Tandanan mu, aliwa yang mababating, iko. Ing Diyos yang menakit keka. E me penintun ing Diyos. E me agyung pantunan, mababating ka nga e, at makananu me ngakit. Iyang menintun keka. Anya ing salvation, e ka kukuang partisipasyon. Keng Diyos ya ngan, it's Jesus plus nothing. The Bible says Jesus came to seek and to save. E na ka kabud pentun, niligtas na ka. The lost. E ku aintindian deng gugulisak da reng born again. O tau wala deng kaligtasan at pantunan de kanu ing Ginu. Leko da la reribultu, ya naman ne. Next. The simple definition of sovereignty of God is that God rules over everything, absolutely everything, down to every molecule and every atom in the universe. That's the basic principle of sovereignty. Introduce ke kekayu ini kasi nung e mi aintindian ing buri nang sabian ing sovereignty at e ya malalam keka, tatakut kang tatakut king pagdalanan mu. Manalbe ka mung news keng malilyari king China, king Taiwan, king US, keng pamamuntahan nang Marcos. E gana-gana puprobleman mu. Pati ing gera king Ukraine, ya kami papatudtud, puprobleman mu pa angga ini. But when you know that God is in perfect control, you will sleep like a baby. Amen. Ing problema kekatamu, pipilit tayung free will e. Even our choices are not free will. It is God working in us. I will qualify that later. Deng aliwa, confused la keni e. Potang mag-grow ka king faith mu, adidiscover mu reni. Next. What is true of us spirituality will become true of us experientially as we allow the Word of God to transform and renew our minds. I've mentioned that many times. That's why we need to walk and talk what the Word of God says. Even if on those days that you feel lousy, you feel unloved, you feel dirty, you feel unworthy, you speak the truth of the Word. I'm beautiful. I'm sexy. I'm intelligent because Christ is beautiful. Your basis is not binobola mo. It's not positivity. It's who you are in Christ. That's why the Bible says, "Looking unto Jesus." The purpose of looking unto Jesus is not for Him, for His favor. It is when you discover Jesus, you discover yourself. Because your identity is in Christ. Say amen nung aintindian me ita. Ing taung alang identity kang Kristu, malagwa yang mapurait. Malagwa yang makaramdam pamangaina. Ken mung emotion na, paglokuan ne ning diablu. Uling lagi neng i-identify ing sarili na ketang panamdaman na. Makanyan ya naman, malagwa yang ma-depress, malagwa yang mipatuki kareng dakal a tau. Kasi pantunan ne ing kayang sentru, keng kayang sarili, ing sentru mu, i Jesus. Ing centrality na ning kekang kasalpantayanan, i Jesus. Say amen! Nung aintindian me ini. You need to grow from this direction. I know there is more to it. But you need to go and start walking in that direction. Next. Just because this is a prophetical word. Just because I work incredible good out of unspeakable tragedies. Detang e mu agyung ipaliwanag o malilyari la. Doesn't mean I orchestrate the tragedies. Yan ang buri sabian, aku ing mig-orchestrate kareni. Don't ever assume that my using something means I caused it or that I need it to accomplish my purpose. It is God talking. Listen, that will only lead you to false notions about me. Listen to this. This is a very important statement. Grace doesn't depend on suffering to exist. But where there is suffering, you will find grace in many facets and colors. Ning kailangan tang makaramdam makanini ka-profound a statement. Bantang lumalam tamu. Aliwa retang puru black and white. Let this message sink in in your heart. Next, if you meet, I mentioned this, a system of theology which magnifies man, flee from it as far as you can. This is Charles Spurgeon in the 18th century. I discovered this long time ago. Nya pin potang, detang, magtaka ku, nanu kaya ing sikretu na ning tau ngeni, karakal na, karakal na, karakal na byuwa ku. Ing gagawan na mag-mix yang grace, preach ing grace. Potang kaya dalanan ne naman keng man's effort. People, but when you preach the undiluted, unmixed gospel, you will be unpopular, I tell you. Then I discovered they're mixing human effort and grace, which is kind of curse. Paul clearly expressed and declared, "If anyone, not even us or angels, preach a gospel other than this gospel, it's a gospel that God alone is glorified, no human effort." Next. When you trust God, how many believe this? When you trust God, you're less inclined to want to control people. Ninu keni retang masyadung seloso ampong mapagbante kareng asawa ra? Para keka ini. Tang babanten yang babanten. Simbut me pa ketang kapanaunan nang jowa ra king Toyota, ing pamagbante mu king asawa mu. E ka ba maniwalang ing Ginu yang balang mamarug kaya potang masyasya buntuk? O pakialaman me. E ka magtiwala e. Ampo kareng girlfriend, ampong boyfriend a seloso. Nung aintindian me ini, say amen. Detang e la mipapatudtud, lalung dya, lalu ning oras, nanyang oras minuli. Well, ating certain parameters, I know that. Pero ating dakal a sitwasyun na e mu kontroladu. Pagtiwalan me ing Ginu. Maging kareng anak mu, nung gewa mu na ing dapat mung gawan, sinabi mu na ing dapat mung sinabi, tuknang na kang kakatak, lakwan mu ngang king gamat na ning Dios. Uling ing tutu na, anggang aldo-aldo pagalsan me yan, ala ninuman kekatamu at ala king gamat tamu na bayuan tala pusu reng kekatang anak, maging ing asawa mu. Dios at Dios mu kabud ing makapagbayu king pusu na ning bawat tau. Let me say this again. When you trust God, you're less inclined to want to control people. Nya, papa, nung ating manyira kekayu, pabren yu la, malungkut la rin, mandame la. E yu papansinan. Miserable la rin. Mulayi kayu kareng mapanyirang tau. Uling sinabi na ing Biblia, istung manyira ka, palalam me ing sarili mu king kautusan. At potang makapalalam ka king kautusan, susumpa me ing sarili mu. Sige. Lipat mu ne mu, balikan te. Agyu meng ibalik ketang next slide, kaybat verse. Agyu me ita? Pwede? O, sige. Romans chapter 2, verse 1, NIV. Romans chapter 2, verse 1. Therefore, you are inexcusable, O man, whoever you are who judge, for in whatever you judge another, you condemn yourself, or you judge and practice the same things. Buri nang sabian, we are all have sinned, not only the non-believers. Nya pin anang Jesus, "Do not judge that you will not be judged." It's our role here is not to judge, because all the sins of humanity are judged at the cross. Your role here is to show the antidote of those bad things that they're doing in their lives. And that bad, the antidote, the medicine for that is Christ Himself, to share His love. Amen. E tala i-remind ketang mali rang gagawan. Yes, but do not judge them. E mu pwedeng itulid? Yes, itulid mu la nung lilid na ka la. Pero you have no right to judge or destroy anyone because you're putting curse to yourself. Anya retang manyira kekayu, lunusnan yu la. Magbalik karela ita. Makalunus la, because no weapon forged against you shall prosper. Uling istung titiran da kayu, aliwa ikayu ing titiran da, ing titiran da, ing Kristong atyu king pusu mu. You go to the next slide. Ing tutu na ing kalungkutan, it's not coming from being alone. Potang tutung, potang e ka, actually, I find joy and happiness potang magdili-dili ka e, potang, ne? Potang sobra na kang malungkut. Ing cure kasi magdili-dili ka na abe me ing Ginu e. Ing tutung malungkut, it comes from feeling that nobody cares. That's why the Bible says, "Cast all your anxiety because He cares." Magmalasakit ing Dios keka. He cares for you. 1 Peter 5:7, "Cast all your worries because He cares for you," the Bible says. He cares for you. Say that to the person next to you. He cares for you. Buri na pa. Ayan, no? Babandera ing verse. Balikan natin yung slides natin. So don't let the devil make you feel alone. Nung e mu agyung magdili-dili, malungkut kang tutu. Detang tutung mabie i Kristo, ing pekamanyaman da at pekaimportante at exciting dang aldo, yapin itang paksabian de itang tutung lulugud king bie ra. Yapin i Kristo. Yapin sabi ku keka, luguran me pabalik ing Ginu, uling kapilan man, e ne balbalan ing pusu mu. Amen? Next. Let them be unkind. Let them gossip. Let them criticize you. Lalu na nung mabibie ka keng baryu na kakabie la keng tsismis. Keta kekami, lagyu na ning baryu mi, dila-dila. Bage re, mangakaba largu dila. Pag-pray ku na la mu. Just don't listen. They are picking on you because they feel badly about themselves. No one can take away your worth unless you let him. God judged you at the cross. No one has the right to judge you. Justification ends at the cross. Potang aintindian me ita, E mu kailangang magtanggul kareng manyirage ka. Pabren mung ikuwentu re sarili da. At akit da reng tau, kinabie la king kapanyiran. Can I hear a good amen? E mu kailangang pagtanggul ing sarili mu. Pakilala re sarili da. Kinabie la king kapanyiran. Nung akakua me ita, tuknangan meng pagtanggul ing sarili mu. Uling pigtanggul na na ka ning Dios king krus na ning Kalbaryo. Kailangan establish la ke kareni. Usu ngening mipapanyira ampong mipapaninggit. Keng Facebook, nanu mu, pu-post da. E naman tutu. Anu ka-sweet. Potang keng aktual, mipamalmura la. E ko maniwala keng Facebook. Dakal a kalokuan keng Facebook. Next. I mentioned this. The sweetest time of the day is when you pray because you are talking to the one who loves you the most. You agree with this? Amen. I can take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Nung aintindian me ita, say amen. Hallelujah. Neng kayi maging kareng secular love song, mas daramdaman ke pa ing boses na ning Ginu, e, kesa kareng miyayaliwang Christian song na mali naman theologically. Next. I've mentioned this. Your true image is not what you see in your dressing mirror. Your true image is who you are in Christ, looking unto Jesus, for He is your true image. Amen? So every time you see a mirror, don't just see yourself as you. See yourself in God's eye. Amen? You are ageless. Healing is your birthright. Even if it's all the exact opposite of what you're experiencing. Anya pin potang panwalan mu ini, akit mu mag-glow ya keka. Lawen, I don't mean to be rude. Lawen mu reng taung e tutu i Kristo karela. Anggang kareng magpropes Kristiano. Akit mu la nang kalaut. Akit me ing aura da. Tang, nung nanu ing kilub, lulual. Wa, akit mu la keng litratu, madalumdum. But when you allow what is inside, akit me, anya kasimplihan, pero pota lalu meng maluat, ating something kayu. And that is you. Don't let the real you be covered by your problems, by your struggles. E ka pa ituki keng opinyon da reng dakal. E ya positivity ini, this is about Christ. E ya popular message ini. Pakiapusan de reng New Age movement yan. Pakiapusan de retang amanuan dang, retang progressive Christians. Itang mag-evolve ka, and then you become a god, small god. Don't believe them. The Bible says you are complete in Christ. Dun ka lang. Looking unto Jesus, for He is your true image. And I'm about to close. Mga dalawa na lang yan. God only has gifts. I love Reinhard Bonnke. Mete ya pa mu 3 years ago ata. One of the greatest evangelists ever lived in our times. He has nothing for sale. He has no bargains, no negotiation, no haggling, no agreements. Is absolutely one-sided. I love Reinhard Bonnke. He understood God's ways. He just gives. We can only do one thing. What's that? Receive. That's why I always say this statement. Sana kabang mag-grow, ngeni aintindian yu na la. God is not a taker. He is a giver. Anya ala na ka mang pwedeng ibie ka Lord. Ibie me ing bie mu kaya. E ne man keka yan e. Bie mu, dinan me ing Ginu, e no man keka rin. Potang mete ka nga, e mu man dala rin. Ay, pag naintindihan mo ito, mawawala yung yabang at yung grace magfo-flow. Next. Some roads you need to take alone. I love this. Inabi ke pu ini bang kanita mag-speak kay Lord kekayu. Atin talagang dalan maging ing asawa me, mekayabe. No friends, no family, no partner. Ating dalan na ala kang talagang aliwang kayabe nung ing Dios mu. Sample na mu, potang masakit ku. Apisan da ka gulut. Agyu mu yan. Nung alipat mu mu kanaku, aku nang maku. Kasu e na alipat. Talagang ika mu at ang iting Ginu. Maging ing doktor, ala ing akarapat, ampo reng pera mu. Kaybat gulutan me ing Ginu? Kamulalan mu. E na usu ing gugulut keng Ginu ngeni. Baduy. Pakisabi mu keng kasiping, baduy ing gumulut keng Dios, sa mu. E mu gagawan. You have to understand that. Ating talagang bage na ing Dios mu. Ing makaintindi, maging keng calling mu. Atin tang kanya-kanyang calling keng bie. Next. You will never know the fullness of Christ until you know the emptiness of everything else but Christ. Aku tunggal dita kadidiskubre ke ini. Uling music lover ku, agad kung mai-attract kareng banda. Anak, kaburing makiramdam. Ngeni, e na ku masayang makiramdam kareta. Gula-gulisa kung kanya-kanya, no, tiyak, oh Lord, makananu ku me-pride keng yatu kanita, at mag-enjoy ku kareni, kamaisan na ini aku. Ngeni, ali na ka masaya karin e. At aliwa, potang adidiskubre mu i Kristo ing tutu mung bie. E na ka paituki karetang, e na ka mainggit karetang, o, salamat nung mipunta ka Boracay, mura mu ing pamasahe. 900 mu, miras ka Boracay ngeni. Magbakal na ka sardinas kanita, po noodles, malyari ku. Pero potang talagang ing Ginu yang bie mu, anggang minta ka kening, anggang minta ka ketang sapa yu. Memadwas ka karin, o miglakad ka keng marangle. Buri ing mas malalam a salita keng marangle, munta ka keng taldawa. Ne, salita ya pung kabalansian to. Taldawa, ne? You will never know the fullness of Christ until you know the emptiness of everything else but Christ. Next. I am regularly astonished of God's ability to turn ugly mistakes into something beautiful in the end. Yes. I love this. I can show you many things in the Bible na makanini. Para palto na keka maging detang marok mung karanasan na marine mu mang banggitan maski kaninu, uling sobra kang marine ketang depat mu nga ita. Ing Ginu, agyu nong gawang masanting in the end king bie mu. Because you know why? They that trust in Him will never, never put to shame, the Bible says. Kapampanganan ke, detang magtiwala kayu, kapilan man e no ibilad kamarinayan. Dakal kagewang makarine, magtiwala ka kayu. Gamitan no pa reta para misaplala ya, miparangalan ya, mitas ing Dios. And last, no person on earth is currently following Jesus, yet many Christians claim to be Christ followers. The only people who followed him were those who followed him physically while he was here in the flesh. We have something better. With that note, let me close with this. Hindi ko na tatapusin, meron pa ako isa dyan. Hebrews chapter 13, verse 5 and 6. The Bible says, "Let your conduct be without covetousness." Try mo nga sa NLT, kapatid. Ang lalim ng covetousness. Ayun. Don't love money. Be satisfied with what you have. For God has said, "I will never fail you. I will never abandon you." Verse 6. So we can say with confidence, "The Lord is my helper, so I will have no fear. What can mere people do to me?" If God is for you, who can be against you? Let's all stand, people. I don't know what you're facing today. This message is not popular to many. They will say something like this, but it is not Christ at the center. But today you have the revelation of the gospel. Whatever you are facing today, let go and let God. Lift up your hands. I want to pray for you. Father, in the name of Jesus, while it is true, Lord, I may not be able to understand what they are facing today, it is also true that you don't only know what they are facing, but you are here to help them. You are here to bless them. And you said in your word, Lord, you are a very present help, especially in times of trouble. You promised that to all your people, Lord. You showed yourself mighty whenever we are in trouble. For whatever reason, we don't understand, but that is your promise. And there are many people here who are not saying a word, but they know in their hearts they are in trouble. And you said, Lord, you are a very present help in times of trouble. May they discover that all along you are there in their journey. Let them trust you with all their hearts today. And let them navigate. Let your grace navigate every difficult road that they are facing today. And they may see the facet of grace, the colors and shades of grace, of help and comfort and provision and of healing. Let them discover those provided blessings every step of the way. Let there be a surprise this week to every person listening under the sound of my voice. And may you minister to them today in a very, very unique and intimate way. This I ask and pray in the mighty name of Jesus. You believe and receive this, you say amen and amen. Please be seated.